Þetta höfum við verkefni 3B, það er tvístöðreglir með Arduino og við erum hér með NTSC mótstöðu sem mælingur í hlut, sem sagt eiginbreytilega mótstöðu sem að minnkar viðnámiðinni við aukinn hita og við tengjum hana við fasta mótstöðu. Og þegar að við hitum NTSC mótstöðuna þá hækkar spennan yfir föstu mótstöðuna því að straumurinn eykst í rásinni, því að heildar viðnámið minnkar sem sagt frá plús til mínus sem sagt, þá er hérna straumrásinni gegnum NTSC mótstöðuna og þá hækkar spennan yfir föstu mótstöðuna þegar við minnkum NTSC mótstöðuna með því að hita hana. Og þá verður hærri spenna hérna inn á inngang á Arduino Nano og hér er analog 0 eða A0 sem er inngangur hérna. Og við ætlum að byrja á því að teikna þetta upp í FreeSync og reyna að setja þetta upp sem skematíska mynd. Þá opnum við sem sagt FreeSync forritið. Hér höfum við það. Og að sjá hérna hvort að Já, þetta er ekki þetta, og svo ágætla NTSC. Ok. Já, þetta er sem sagt þá tengimyndin og ég ætla að fara að opna hérna nýtt hjá mér til þess að byrja á þessu. Hér þá þurfum við að byrja því að ná í Nano, Arduino Nano, þá förum við hérna í tákni fyrir Arduino og þá hleðar hann upp fullt af Arduino og það er hér. Fáið þið ekki strax hérna svona breadboard inn hjá ykkur? Jó. Og síðan fá hérna Arduino Nano Revision 3.0, við draugum það inn á hérna. Við var ég ekki með þetta hérna, jú, ég var með þetta fyrir ofan akkurat svona, og ég ætla að fá verkefnið öðru megin hjá mér, keyri það hérna til hliðar og fæ hérna forritið hér og að stækka það smávegis svona og við erum að finna næst NTSC mótstöðu. Þá getum við bara smelt hérna á stækkunarglerið og það skrifum við bara NTSC, sjá hvað þetta kemur eitthvað út úr því og smellum svo á bara ítum á enter og þá fáum við hérna NTSC, þetta gráa hérna, dregða inn á og við þurfum ekkert að breyta því. Þetta segir hérna þetta er 10 kílóum hérna, resistance við 25 gráður, það er bara ágætt, við notum það náttúrulega sem að við eigum til líka og við lætum þá ganga á eftir sem að höfum hérna á staðnum. Og við snúum þessu hérna til þannig að séu þetta að tengja þetta og við tengjum þetta í sem sagt 5 voltin hérna svona og svo þurfum við að finna þessa mótstöðu. Já, hún er þessi er akkurat 220 ohm.
við, ég hérna eyði bara út þessu hér eða get smelt hérna líka á kor ef ég líki eyða því sem ég var leitað síðast þá smelli ég á mótstöðuna sem hér eða út reygana hérna inn á og ég ætla að snúa henni 90 gráður svona þá lítur þetta út eins og á fyrirmyndinni og síðan bara að tengja þetta inn á Já, spurning hvort ég ætti að tengja fyrst kannski víra þetta fyrst sko, ég með hérna tengingu inn á 5 voltin ég vil gjarnan merkja þetta sem sagt plus 5 volt og þá rauðan lit á því svo og jörðin, það ágætt að hafa það einhvern annan lit líka hafa það kannski svartan og ég ætla að breyta litnum strax og ég haldi áfram í með svartan lit þar og ég ætla að fara með þetta niður á línu sem að væri þá mínus þetta sé ágætt svona og Já. Nú, já, ok, já. Síðan hérna var spurning. Við þurfum að hérna athuga, já, skiptir í kannski svo allir máli. Jú, það kemur í ljós sko þegar við förum að fá skemmatísku myndina. Hvort að þessi fyrirmynd á fyrirmyndinni að ljósstíðan snýr rétt minnir hún hafi ekki snúið rétt og sjá eins og við sjá hér já hún snýr sennilega ekki rétt á fyrirmyndinni að þess að skoða skematísku myndina hérna já sko katóðan þarf að tengjast niður í mínus þannig að hérna myndin sem að ég notaði hérna þá snýr díóðan öfugt snúum henni við ok þá skoðum við það og en klárum að tengja þetta upp hérna og þá getum við farið með þetta inn á analog 0 hérna A0 og ég ætla að breyta þessu í já, ég ætla að setja þetta á einhvern veginn lit hérna annan já, kannski bara bláan og ég ætla að búa til þess að beygir á þetta svona og þá var spurning hvort ég næ sambandi hér í mótstöðuna og síðan hinum megin á mótstöðunni ætli að tengja hérna já, það kemur hérna í þetta hér já, ég get líka búið til bara góða beygja á þetta nú, af hverju þetta grátt en svo hann fatti ekki alveg við verðum tengjast en hvað með þetta? Við verðum tengjast hérna líka nei, ég veit ekki alveg hvað þetta af hverju þetta grátt svona hjá mér en það var að koma í ljós já, nei Já, Ben, Bolt, já, ok, en hér, já, mér finnst það svo til skrítið, að þetta er samt, þetta ekki tengt, já, þetta er tengt, svolítið svona, við byrjum við, prófa þetta aftur,
og þá veit þengi að já. Fara hérna frá, það miklu betra að fara hérna frá Ertu inn á borðinu, svona Já Svo líka spurning, svo get ég tengt þetta inn á línuna? Nei, ég verð að tengja þetta hérna Já, skrýti Ok Aðeins að tengja fyrst hérna frá Orðinu. Svona, já, þetta verður styrir lagi. Ok. Já, já, ég var að fara með þetta, já. Ok. Það þessi tenging hérna sem er spurning, sko. Svona. Ok, nei. Já, ég get fengið. Ég beint þetta, ok, svona, þetta er allavega að skára og þá er hér útgangur frá hérna borðinu sem að er númer 11. Ég hann er líka bláan og ég fer með þann star inn á rásina hérna. Já, nógu langt frá svo ég geti já, tengt hérna inn á með viðnáminu hérna já, misti sambandi við hérna við að ég fer bara inn á hérna einhverstaðar svona ok þá vantar mig annað hérna við nám tengi hérna þetta verður tengjast og ég ætla að ná mér í ljósdíóðu rauða ljósdíóðu svo og ég þarf að snúa henni öfugt með þetta sem er á myndinni Það sé ekki að þetta fara í sjá Jó, ég ætla að reyna að snúa sko snúa henni á annan hátt Sjá vegna þess að hérna hún snýr ekki rétt og mér minnir að ég hefði bara tengt sko öfugt á skematísku myndinni til þess að rétta hana við hérna Við krossa við hana Já, já Ég get hérna farið spurning hvort ég get farið undir Ég get líka verið með hérna viðnámið hérna megin hreinlega
og tengt inn á réttan enda á henni sko, þá koma hérna og farið svo með vírinn hérna yfir á bitur og við ég þetta á bara fari í jörð þannig að þetta gengur líka upp svona við svona já þetta tengir þetta svona þannig að maður snýri bara 100 bitur og setti eins og myndum að virka það þá ekki Já, sko, þá kemur skematíska myndin, sko, þannig fram að ljósdíóðan væri þá ekki rétt, sko, hérna ef að, sem sagt, katóðan, hún verður að fara niður í mínus, skilur við, ef hún snýr á öfugt, sko, þá myndi hún ekki virka ljósdíóðan. Það það sem við þurfum að passa okkur á. Ok. Þannig að ég ætla að sjá hvernig þetta kemur þá athuga hvort að ég búin að... Þú getur ítt hana niður á flip. Já, það hérna, alveg rétt. Þar getum við breytt þessu. En ég allavega búin að bara leysa þetta með því að færa hana til hér. Hérna var flip. Ég var að leita að því. Það var náttúrulega ekki með því að hægri smella, það var hvergi þar inn í. Heldur að það er þetta smella og flip hérna megin. Takk fyrir það. Ég var búinn að gleyma því hvar þetta var. Akkurat, þá gott að við höfum þá vitneski um það hvar við getum sem sagt snúið í hlutnum þannig. Og þá í rauninni bara að prófa, ég held að þetta sé orðið allt tengt upp. Þá bara að prófa að fá skematísku myndina og sjá hvað það kemur út. Og núna snýr allavega hjá mér ljósdíóðan rétt þannig að hún katóðan fer hérna í mínus. Hér er bara viðnám sem að já sem þarf að tengjast líka í mínus svo að við getum fært þetta til hérna. Já, þetta verður allt í lagi. Færum þetta aðeins lengra hérna til hægri þá kemst þetta fyrir hérna svo lögum við bara svo ég að færa þetta aðeins til þannig að þetta sé ekki ofan í hverju öðru svona já, hér NTC mótstaðan hún Já, ok. Já, þetta átti að fara frá þessum, já. Og við færum bara þennan vír út fyrir. Já, ég get fært þetta til hérna, svona og upp fyrir. Svona. Þetta ekki allt saman að koma hjá okkur? Hætti símálstaðan fyrir í reset hjá mér en við finnum mótt hjá þér. Ó, að reyna að laga það. Þetta þarf ekki. Svona. Æ, þetta allt í lagi svona. Já, reset, já, ekki, sem sagt, ekki 5 volt, já. Það gæti hafa verið bara, hérna, við hliðina á því, sko. Það maður stækka þetta hérna við.
Já. Það málið er að þú hefur bara farið á næsta pinna hérna við. Þú hefur bara lent óvart hérna á næsta pinna fyrir ofan. Hann er samt ekki á honum, hann kannski, ég skil ekki, hann er bara fylgst greitt hjá mér eins og hann sé fyrir. Spurning átt að þetta færi þetta aðeins neðar, kannski svona. Já, það er gott. Það þarf ekki að vera alveg svona. Svona. Og þá er bara að taka upp með snipping tool þegar þetta er komið. Þegar þetta er komið svona. Þá er bara að taka myndina með snipping tool yfir í verkefnið. Ok. Sjá sem sagt 3B já. Þá setjum við hérna á næstu síðu sem sagt skemmið disku myndina. Já. Þið eru skoðar en þetta. Já. Þá er bara komið að því að setja kóðan inn í Arduino IDE forritið og þá segir hérna Naomi Arduino appið og við förum hérna í File og New. Þá skulum við eyða bara öllu sem er inni í þessu. Það stendur eitthvað new version af eitthvað, ég segir þetta önnur útgáfa en þú ert með bara aftur þetta að það. Nei, það á ekkert að þurfa. Við skulum ekkert vera að því endilega þetta ætti alveg að virka, sko, þrátt fyrir það. Því að sko, ef að þú reynir að uppfæra þetta þá lendir þú í því að þú getur ekki klára uppfærsluna því að við erum ekki með adminréttindi á tölvunum. Þannig að við þurfum að þá biðja tölvudeildinum að uppfæra forritið. Ok, hér erum við þá, sem sagt, við þurrkum út allt sem að stendur í þessu, sem sagt, þetta sem að var hérna er kallað bara algjört lágmark eða ber minimum sem að stóð hérna. En við tökum kópurum núna kóðan alveg frá hérna þessu skástrik stjarna og hérna niður og síðan reynum við okkur á því hvernig þetta virkar allt saman. Já, undir og taka þennan slaufusjöga með sem er hérna neðstur. Undir serial begin 9600 og svo slaufu sig að lokast hérna. Ekki meira eftir? Ó, jú, það er meira eftir. Alveg hárétt. Það er miklu meira. Fer hérna lengra. Já. Það er. Sjá, hvað er þetta er ennþá hérna. Já, hérna eru komin spurningarnar. Það er slaufið sem ég lokast hérna undir hérna return temperature in Celsius. Það er slaufið sem ég lokast. Þann tökum við með.
svona og inn í Arduino þar sem alveg tómt hreinsa út úr því ef að það eitthvað þar inni og setja þennan kóði í staðinn sem sagt Ctrl Waff og þá bara að pista sem við gerum þegar við búin að kopa það yfir að það þá að smella hérna á Verify, það sem sagt á tækja stikku hérna undir file smella á Verify og athuga hvort að allt í lagi og þá biður mann að gefa þessu nafn og vista þetta og við kallum þetta þá bara 3B BNTSC eitthvað stöðreglir svona og síðan á eftir þegar við tengjum sem þetta er þá í núna nú við með USB tengingunni þá þurfum við að skilgreina eða segja forritinu hvað við erum með í sambandi hér er hérna sagt board Arduino Uno það ekki rétta borðið þannig að ég merki hérna við Arduino Nano og svo það fleira sem ég þarf að gera það ég fer með þetta svo á milli ykkar og hér stendur hérna fyrir neðan Arduino Nano þá stendur hérna processor og ég með þannig borð að það sem sagt Atmega 328P og þá þarf ég að merkja við old bootloader þetta kemur ekki með nei, þá það vegna þess að kannski við erum ekki búin að velja sko Bort, erum við búin að velja Arduino Nano? Já. En þá hefum við líka eftir að velja eða bara að setja þetta í samband. Ég hlóð niður nýjustu útgáfunni sem sagt allavega við erum búin að keyra þetta á vélunum og það verðist vera í lagi og ég bara prófa það eftir. Ég ætla að setja þetta í samband núna og sjá hvað gerist. Þá sem sagt ef ég fer í tools hérna við skoðum þetta eftir þegar ég fer með þetta á milli ykkar já koma hérna tvö port möguleg að ég get ekki á port nei vegna þess að við erum ekki búin að tengja sko ég með tvö hérna sem ég læt ykkur fá sem fer á milli en hérna við þurfum bara að fara varlega af því að það þessi tími núna og það stundum sem hægt að fara og ná í upplýsingar ég að prófa hérna bara kompsjöf fyrst, sjá hvað gerist og þá þegar þið farið og tengið því við tölvuna hjá ykkur að þá smellið á upload til þess að senda forritið niður í Arduino og þá við skulum sjá Arduino Nano on COM 7 stendur hér og þetta nú eitthvað fast hérna ég ekki viss að þetta sé alveg að takast ég held að sé bara eitthvað fast hérna ég ætla að prófa að fara aftur í Verify það eitthvað fastur á þessu ok, ég ætla að fara bara að prófa í tools hérna og fara í serial monitor og sjá hvort að það gerir eitthvað
þá segir hérna Portici, sko, það er eitthvað í gangi hérna. Ég er búin að prófa að taka það úr sambandi og aftur í. Já. Ok, hérna er komið error. Þá ætla ég að prófa annað port. Það segir samt port 7 en ég ætla að prófa port 8. Prófa að senda það þangað. Hér kemur bara strax error. Það verðist vera að þetta sé að fara hérna og já, þetta er hér. Stundum með þetta ef maður fer hérna í getBoardInfo að þá hérna maður er að nátta sig á þessu og sjá board sem sagt kom átta er ég núna að prófa og það kemur strax með millimeldinningunni hérna við svona og síðan þetta. Og núna fór það í samband, þetta virðist að vera að koma 8. Ég ætla að prófa hérna núna serial monitor, sjá hvað hann virkar. Og þá kemur hérna að hérna er hitastigið 20 gráður, það getur passað. Og ef ég fer á NTSC-mástöðuna og hita hann með buttonum, þá kemur annar texti. Og hérna þá er það orðið heitara en 24 gráður, þá hérna kemur nýr texti. Já, býtum við, hvenær á að slökna á henni? Hún slöknaði þegar þú settir hérna á. Já, ok. Við hitað. Já. Þarna þá gerist þetta við 26 gráður, sko. Já. En þetta er kannski, þetta er óþarlega mikið og mér var kalt á höndunum í morgun og ég breytti kóðanum þannig að ég ætla bara að gera það hérna í verkefninu svo þið sjáuð það hvernig best er að gera það. Það er hérna það er hér það sem að þetta er skilgreint. Já, 21 gráða, ok. Ég myndi kannski bara prófa þess að breyta þessu hérna í 20 gráður hérna og sem sagt að ef það er milli 20 og 20 og já, 22, það er bara minna bil, þannig að þetta sé fljótar að virka og hafa þá setið þá 22 gráður í þetta hérna segja if current temperature er meira því eftir 22 gráður og ef ég breytu þessu sem sagt. Þetta ekki breytu öllu stöðum? Já, ég ætla að hérna, hér fyrir neðan er svo tvístöðureglun. Þessar tölur hérna eru bara til þess að breyta textan. Já. Og þá er þessi if-else skipun hérna, if current temperature er á milli 20 og 22 gráður hérna, að þá kemur útprentun mjög þægilegur hiti, sko. Very nice. Já, very nice temperature. Þá kemur sá texti. Else if ef að hitast ég er hærra þá hérna hærri en 22 gráður þá kemur út hérna mér er alltof heitt eða þetta er einhver matur hérna sem er heitur hérna en annars ef þetta fyrir neðan 20 gráðnar þá kemur hérna það er kalt
Og svo hér strax fyrir neðan, sem sagt, ef við segjum að við hérna, séum búin að afgreiða aðeins í bili hérna, textan, hvernig að við fáum texta fram á í hérna, monitorinn, að þá hér tvístöðureglirinn fyrir útganginn, útgang 11, já, það pinni 11 hérna sem við tengdum við og þetta væri þá, við þurfum aftur okkur á þetta, þetta fyrir hitun eða þetta fyrir kælingu, þessi tvístöðureglun. Sem sagt, þá segir hérna, þetta í rauninni líka if-else skipun, sko, if current temperature minni en 24 gráður, ég ætla að lækka þetta niður í kannski 20, ég held að venjulega sé svona í kringum 20 gráður, við sjá hvað hann segir núna, já þetta svona 20,33, já þetta orðið svolítið heitt hérna í stofunni, þannig að ég ætla ekki alveg að fara með þetta niður í, þá myndi ég breyta þessu bara kannski í 21 gráður, það myndi duga. Og ég þarf náttúrulega að gera þetta í kóðanum, þetta ekki í kóði, þetta bara vörðskeli hjá mér, sko. Og ég ætla bara að hafa sama þá, já ég get, auðvitað getum við blásið á þetta, þá kannski kólnar þetta líka. Og síðan myndi ég hafa hérna 22, þannig að bara vera fljótt að slökkva á útganginum, sem sagt. Ef að sem sagt, hitast ég undir 21 gráðu, þá á að setja útganginn, útgangu 11 á hátt gildi, þá kemur skipurinn digital write 11 high. Og eins og sagt, else if current temperature hærri en 22 gráður, þá ég búin að sagt, hita upp, þannig að þetta er tvístöðureglir fyrir upphitun. Og þegar komin nægilegur hiti, þá slekkum við á útgangu 11, þá digital write 11 low. Þá sagt, sens, skipunin að slökkva útgang gerðlegu. Þetta er kallað bara binary skipun eða bara til að kveikja og slökkva. Já, þá hérna sko það sem við gætum gert ef við ætlum að snúa svo við, ef við ætlum að kæla, þá getum við til að snúið við þessum merkjum hérna. Hérna prófum fyrst að setja þetta inn breyta þessu í forritinu sjálfu og svo þarf ég að láta þetta ganga á milli ykkar og ég ætla að breyta þessu hérna þetta svo smátt, þið sjá þetta ekki hérna þetta fyrir ofan ég ætla að hafa þetta hérna já þetta 21 ég ætla að hafa þetta bara þá 22 gráður hérna og 22 gráður hér sem sagt það var if current temperature meira en 21 og current temperature minn en 22 og þá kemur textin very nice temperature og síðan else if current temperature meira eða jafnt og 22 gráður að þá hérna textin skrifaður út I feel like a hot tamale eitthvað else þá kemur hérna brr, it's cold og síðan tvístöðureglirinn þá að hérna 20 og ég ætla að láta það fara í gang við 21 gráðu þá fer hann að hita og síðan því að slökka á þessu við 22 þetta svo sagt bara ein gráða í difference það náttúrulega mjög lítið en kemur veg fyrir að hérna það fari inn og út alveg stanslaust en allavega hér nú sendi ég aftur smelli á upload hérna aftur og það búið done uploading og þá ætla ég að sjá hvað kemur fram á monitornum serial monitornum hérna. Hér kalt, það undir 20 gráðum hérna og í 22 gráðum þá ætti að slökkva á ljósstíðunni. Við sjáum við ljósstíðuna hérna núna betur. Við hita þetta upp og þá
fer það upp í og þetta strax komið í 24 þá fór út já, ef við sjáum það á bakaleiðinni að það komið í 23 og 22 og ljóst ég að þetta koma inn við það komið niður fyrir 21 gráðu þetta er á 21,3 21,1 þá bara verið næs temperatur og núna fer hún væntalega undir og já og ljóstíðan kemur inn þannig að þegar þeir eru búnir að fá sem sagt alla þessa möguleika í textanum og síðan náttúrulega þetta getið þið breytt þessum texta í það sem þið viljið láta að koma fram með að skrifa íslensku það kalt og það allt og heitt og svo framins eða það þægilegur hiti eitthvað slíkt en hérna áður en að ég fer að fara á milli ykkar þá ættum við kannski að svara spurningunum í textanum svo ég geti bara slökkt á upptökunni á eftir sko hérna eru spurningar Hvernig inngangur skilgreindur? Það að það tók átt ég á eitthvað hérna. Já, þá myndi ég segja að inngangurinn skilgreindur þannig að hér INT, integer, termistor, pin, jafnt og 0 þar sem að, sagt, þetta fer inn á analog digital converter og sagt, þetta er spennudeilingin á spennudeili rásin með NTSM stöðunni og föstum stöðunni þess resistor divider output það tengingin á milli viðnámana, milli NTSM stöðunar og föstum stöðunar Þetta nógu skýrt hérna Ok Og síðan hvað fyrir hérna, já, hvaða númer á innganginum Hvaða númer notaði fyrir NTC Það sem sagt analog 0 Og þar fyrir neðan hvaða nafn fær inngangurinn og það termistor pin Ég þetta hérna ég afritaði þetta bara beint úr textanum sko en síðan hérna svarið við já þetta ég afritaði bara hérna, í alið þá afritaði ég beint úr kóðanum eða já sem að bæði skýringatexti sem sagt comment þá það aðgreint með þessu tvisu sinnum rétt skástrik hérna þá getum að sett alls konar útskýringar hvað að gerast í kóðanum og það mjög gott að merkja hvað að gerast á hverjum stað það alveg nöðsvett svo maður skilji hvað maður að gera þegar maður að búa til forrið og hérna svaraði D hvernig það útgangur skilgreindur það að hann ekkit skilgreindur sérstaklega því að það bara skrifað beint út á útgang 11 hérna í þessu tilfelli hér hefur eitthvað tá lent inn á milli, digital right ég held að þetta sé, þetta á að geta vera hérna, veit ég hvað hefur gerst hérna aðeins að skoða af hverju þetta svona já, það ætti að vera þá í sama skjalinu eða ég get líka farið yfir á hitt skjalið djúpi sko digital right svo skoða aðeins skipununa hérna
auka skrítið tákn komið hérna á milli. Já, byrjum við, þetta var einhverstað neðar. Hérna þetta digital write, það er ekkert þarna á milli sko. Það má bara sleppa þessu, þessu tákni sem hefur komið þetta. Sko, digital write. Þetta bara svona, digital write. Og sem sagt, þetta er skipunin digital write. Og svíi opnast 11, það sem sagt pinni 11. Hann settur í háttgildi, svíi lokast til að stjórna því hvort þessi digital útgangur settur í háa stöðu eða lága. Og svo það bara digital write low þegar við erum að sleppa á hann. Síðan spurt næst í elið hvaða númer fær útgangurinn. Hann fær númerið D11. Þegar digital útgangur 11 er D11. Og þessi stýring, við vorum að fara í gegnum það að þetta er klárlega hitun. Og síðan er í gelið hvernig myndum við breyta kóðanum fyrir kælingu. Og ég myndi mæla með því frekar sem sagt að þá að gera það svona if current temperature er meiri en hærri talan sko. Við getum haft það 26 gráður þá kemur vifta inn eða eitthvað til þess að kæla þetta niður þá kemur við digital write 11 high þið sjáðu þá vitið á lyklaborðinu þá hérna shift og bara takkið mér hliðin á shift svona öru þá fáum við sem sagt meira en táknið ef hittin hærri en 26 gráðu þá fer einhver kæling í gang þá kemur digital write 11 á high else if current temperature lægri en til dæmis 24 gráður þá setjum við digital write 11 á lágt gildi og þá ítum við bara beint á takkan á lyklaborðinu sem er við hliðina á shift takanum þá það að minna enn táknið og var þetta síðast á spurningin? Já, það síðast spurningin þá held ég að við séum komin í gegnum þetta verkefni og það er sem sagt það er getið heimilda í þessu verkefni það er hérna Það er alltaf mjög góð regla ef við erum að ná í kóða einhvers staðar að segja hvaðan við fengum hann. Hérna höfundurinn á þessu. Getur farið við aftur á þessu á næstu? Jó. Akkurat. Hérna er svarið við síðasta. Og þá segi ég upptökunni lokið. Og nú förum við að tengja og prófa þetta alls staðar.